Kita bilang Siti Mak Rasai sadang dainya melaki ni balabu pelang lumik lia sawa jatuh pandare laki turun sekali ke tanah tang api. Satu tiba di tanah tapi humana turun sekali ke bake melayo si kambang mani di kandung si kambang mani uni lapelang nang adangko sabalun nambo tibo kamari setapak jan kabaranja sabari usah dilampaui di Coy tu lainnya orang muda tu umanat sudah nyotingakan kata sampai rundiang salasi dan bilang melasi mak rasai maalun melasi ti mak rasai rupanya waktu itu ngepasang pakaian bapak ju olaki sarawa panjang panjui olaki lah baju guntiang kaliang tateliang salu di kapalo cuy tu bana malanya kini kalau dilihat dari jauh kalau dipandang ketampannya tak berubah dari nanilang tak bertukar dari nalamo serupa bana joayanya kok gadang sama gadangnya kok tinggi sama tingginya nanyo pasisi kari sabila nanyo bawa wakatu itu iwaye hubungnya masarato lidi tuju alai tuan sarato yolidi tuju alai coy itu bana waktu itu dan bilang mana jale-jale nyorantang langkah dua langkah cukui ketiga rantang panjang kain cawu panjang 9 laput tajelo di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang piju dan etong malasi makasih de untung kadi nala batamu rumah mak gaenya satu batamu rumah mak gaenya kok dan bilang sama so itu rupanya Siti Mak Rasai tampak lah gaek dari jauh tanyo batanyo sakutiko apa nantanyo si Mak Rasai o gaek sadang tangalaman o sadang manabe nabe o sadang malape lape arak sadang mananti hari patang bari luru yang bawa batanyo bari bana badan barundiang di rumah mande melasutan Palembang itu buahnya nambotanyo lai di siko rumah liau dan etong bana jale-jale menjawab sinan mak gaeknya namande Sultan Palembang onak kandung nan datang kini Sultan di makok nanti bos Sultan di makok nan datang bari lurui gaek batanya tumpak di Sultan Palembang itu anak gaek bana iyo anak duya akhirat situo indak baradi Jaitu bana katonyo kini anak seorang tongga babel yang kato sampai sama so itu o gae dangakan bana ko iyo gae ambo lai gae mendapik kaba baswaya sudah mati itu bana katonyo si upiek tu menjawab sinan mak gae onde nak kandung sultan baru datang tasabui basutan yu bakato Siti Mak Rasai gaek jangan basutan yu cucu gaek bukan laki-laki cuma pakaian laki-laki nyebuka saluk di kapalo
Tabuka salut di kapalo tagere rambut nang panjang onde nak kandung sayang hai anak di suter Palembang mentinggal di taluk kualo aye hitam lai juo bapak dulu menyabui onde nak kandung gadis sayang hai sadang pabilo nak kandung lah bapak tu mati gadi kini ciko malah di mak gae nanusa came bana tumpak diaya kontan ambo memanglah mati bapak ambo tapi mati tak boleh dikuburkan talata ate tulang bunga bakubur dalam bilik dan alam Mandanga kato cero itu kini ceko meladi nak kandung kok lai cetu kece anak lai kabatamu juo jo bapak tapi nak tak sanang hati mak gaek pada so putih candealui anak di putih candeani anak bo mati tak nyokaban dan bilang lah mande kanon tadi ndak Leo naik ke rumah ndak tabari kabar ke bapak Sultan balari gaek maso itu sapu di tangan kalau bau namun gaek balari juo tinggal Siti mak rasa kama gaek kabalari si mak rasa tetap menuruti cuy itu bana melanya kini dek capek gaek tu jalan dek kancang gaek balari tiba dah ulu di rumah tuen tiba dah ulu di rumah tu itu bana sama so itu indak guno dirantang lamo dan bilang sinan mak gaeknya lah berang gaek satu tibon de nak kandung candealui pada sobana kau kini anak bo mati tak babilang indak ado kabar ke kami tu anak katanya kini pengajar siapik nang kau terima pengajar di mana bapak napik kata sampai menjawab candealui honde kandung dangaken bana ambonan usah mande berangi usah terjadi caro itu tumpak di badan mande diri ambo kira-kira mande jam 3 para siang liau nak kane ante sekilen memakai mengarung panjang tiok bulu darah membacui ambo seorang kini nan tahu liau kamati bau manan iko manan bake ambo apa mana tuan kandung kok nyampang sampai ya janula mati tak boleh dikuburkan kok siang boleh ambo menangi kok balam dah apik galak dah halak mak usah dibari tahu karena lain itu bana umanat dia udah ulunya cubalah pikir di mande kandung duduk pacarin yang tersadai galoman air dalam jubung aja lula bilangan sampai umanat tinggal malah diambo di kandung itu bana katanya kini indah ado kabar ke mande nanusa berang pulo mande nanusa berang ke ambo itu umah anak di suami mande
Indak lama sesudah itu kita tinggalkan mandai tu kini serato jo candai alui nalati Siti Mak Rasai anak kandung Sultan Palembang membaoli dinan tujuan serato ayo buang nyawa nada bilang Sultan tu kini Sultannya calik lah dia nak galak sajo Siti Mak Rasai tiba dianjung ngeparani sinan bakatolan agadi tu kini cuy kola di mande serato gae ambo kini diturunkan malah mande dahulu turunlah gae jonde kandung biar tibo malah ambo disiko tak boleh mande dulu maladani nantinya bisa diladani cuy itu kata Siti Mak Rasai kita batenggang mande dinarai cuy itu bana malah kini menjawab malah candi alui kok cuy itu nang kecek Sultan kami menurut janda kandung bakato mande Sultan Palembang onak kandung putih candi alui usaba Sultan kapayako ikon anak konten Sultan Palembang inyo bukan laki-laki pajako anak perempuan banamo Siti Mak Rasai tekalo dulu Sultan kabarangke kok lai anak laki-laki nyosunamokan malah si buyong malang kok lai anak perempuan nyosunamokan si Mak Rasai kini anaknya perempuan nambah namo Siti Mak Rasai urang karamat koma barangkali kini cuy ko dinak kandung kok turun kecek nagadi kami sadio turun jangan kami sadio turun yanjang lah turun malah mande kandung serato malah josi upiak candai alui lah tinggal malah Siti Mak Rasai dan bilang inyo si Mak Rasai inyo ambil lidi tujuh alai serato ayu hubung nyawanya calik bapak sedang tidur mati di eo memang gak elok memang gak rancak mati liu matinya roman rangka galak cuy itu bana malahnya kini lah cuy itu lama main di bubungan terletak di anjung tinggi indah ado babaun rangi jangan kabusuk rangi bang alun kadang bilang malah si Mak Rasai lanyo ambil air hubung nyawa seratoli di tujuh alai lanyo titikkan air hubung nyawa setitik baru nyo titikkan nyelacui malah joli di tadi kita bilangkan malah kini cukup lah 7 kali titik lah 7 lidi malah cuy mengari batang tubuhnya bakato bang apa lah dia kandung lah sadang lah tidur detuan pun kato ayah konten serupa orang jago lalu onde nak kandung si Mak Rasai sedang pangapan gaditi ibu sadang gilo si upiak datang cuy tu tanya di bapaknya galak sekali si Mak Rasai lah jale ambo babaju laki-laki mengakuk jale dia ya perempuan onde nak kandung Siti Mak Rasai kan itu labiknya ayah orang dahulu tekile ikan dalam air ambo takut jantan batinonya
bakotat ayena mala bakotat ala talua di talua bakotat dalam sangkanyo mutako ayam balang tak balangnya jale cuci jo kumuenyo tantu karamat indak karamatnya le jale dek kau na ulunya ambo tasabui dan karamat ambo tasabui dan ulia tapi nak kita do nak ulia nini kan buang ayana orang mulia nini kandung kita itu bana katanya kini nama uni pulau Banuara banamo tuanku Rajo Mambang pabilo ayah ditampu bayo tetap tibo nini kandung ayah tapi nang kini sekali ko rupanya bakato da ulunya indak salah melalio membanakan tak boleh sifat takabur orang takabur uduala basabo ayah nak kana yang tesikilan ayah takabur da ulunya ayah bilangkan bake inyo basonyo ante tujuh cincin pemakan pisang kagunonya sabo ayah mengkota kabu sedang di kapal baju banyak cujen peluru tibu letak mati badan diri ayah gunung dirangan tela ogadi la tujuh la cincin nopi sedang cerita anak juayanya lah tampak balam tiga gayo maurai mayang tapi pintu salam ta'azin kabar kita to alia jalan tentang itu to bilang balik amadu sadang dibuyung mula amat dunia bakato juo kagae rang paladang atenggang legae kadayo kito bakato sinen gae rang paladang kini ceko diang buyung ko indak buyung picayo baso mati Sultan Palembang itu lape nak gajah dari siko to lape gajah nasati to suancukan negarinya co itu bana kecek gae tuai co itu bana katonyo gae mandanga kato caro itu lasanang hati si amat duni lai jo bela kata japui lai jo malu kata tuntui patanyo ambo kabake gae lai mati Sultan di gajaku itu bala nanambo tanyo ko itu nak nanang tanyo ko Sultan Palembang kang bilang orang karaman idu-idu itu bana kato gae ko inyo digajah tak kamati tapi menurut takok gae Sultan Palembang hutang lah babai lah mati dirantai tujuh cincin itu bana katonya kini tapi bulan nak bintang mencayo kaliang bermain bunga api ko indak si buyung nampi cayo kita cuba malapi gajah sati itu bana katonya kini to bilang siamat dunia mencalik gajah nampai nyolapi digae gajah banyak omano di gajah sati perintahkan malah kalian banyak katokan bake dusana ang suruh barangke limo-limo
gajah tu banyak 21, itu bana melakini pemaga ladang pak gaib tu, itu bana sakutiku. Labarangke gajah limu iku dan etong sama soy itu lambek di lamu la gajah jalan basuo buki la kanyo daki basuo lura la nyo turuni lambek di lamu la gajah jalan jauh basarang ampie juo. Tando ampie tibo lakini maalun gajah na limo tadi la dek lambek la mau di jalan la cukui hari 2 malam barunya tibo di kampung tu. La tampak mala nagari rami maalun nagari sadarami masuk di sinang gajah satio 100 gajah na limo tu kan 5 gajah nampai masuk ke daerah Sultan Palembangnya masuk hari siang hari. Masuknya hari siang hari satu tibo mula dalam nagari maalun waktu itu orang di kampung laba bondong rupanya mula si upiak siti marasi nan duo juaya konteninyo mencari orang babondong-bondong bakato siti marasi o ayah dangakan bana lai taraso de ayah kini basonya musuh na latibo. Nak kandung malah siti marasi dangakan bana kini-kini jak tadi rasola datang jak tadi garak la tibo la tahu baso ado lawan la datang musuh dari jauh. Kini cuy ko malah de ayah biar jale musuh tu datang biar jale musuh ko tibo ayah tak dapat kini naik parang iko resiko ambo pulo. Soy tu bana malanya kini dan etong sama soy tu maalun malah nak kandung tadi nambah namo siti marasi dek panek batangka jo bagigi batangka jo ayah konteninyo rupanya siti marasi turun sekali dari anjung. Satunya turun dari anjung dek gajah la tampak inyo tibo dek inyo siti marasi nyo tajun dari hati rumah la tibo di tengah laman tagak berdiri tengah jalan. Rupanya malah marasi pai nyo melompe ayah kailaman nak kandung siti marasi iko ma cincin nak nang karamat cincin nenek nangku. Peragi nenek kandung ayah laki kan cincin di jari ko iyo supiak kanak parang yo nyolaki kan cincin di jari bak cincin pulang kanan punya co janggui pulang karagu sesuai bana mula di jarinya kini keramat nak cincin iko kok datang lawan di muko biar sorang biar pun banyak biar beribu dihadapi kilekkan cincin di jari. Oleh batolong padoala mati lawan yang dihadapi kato sampai sama so itu nyokilekkan cincin waktu itu barang nanado binatang dihadapan biabi mati seluruhnya indak lama sesudah itu lah datang gajah nalimo nyecubokan karamat cincinnya nyatokan sabalu nyatonyo adokan sabalu nado tabuak maripat joakikan. Lanyato pandang hakikat labe pandang syariat lanyato bana gajah kalimu karamat cincin nyecubokan lanyoki peken setangan nasuo 100 cincin di jarinya labagole gajah nalimo tu letagak kaki gajah kalimonyo la mati gajah nalimo la sehari gajah nak pulang la cukui ari kutikonyo gaek paladang kita bilang bakato ke amaduni kini cuy ko malah dia ngamat dunia kini lah mati ko gajah nalimo kita lape bana limo lai kita bilangkan capek sajo tiok nanti bo mati jo
Ampe kali malape gajah 20 gajah na mati lah busuk kampung satumpak tu tinggal gajah na sati bana jo gaek bana sama pai 100 jo amat duni onak kandung si amat duni mula to calik ke kampung tu ambo kurang yakin mana baso Sultan Palembang kini nanado bo yakin lawan lain pulo itu bana katanya kini Uyong abai dia ombak ketik sampai di sinan balintang di lamun malaria nang kambang tatungkui ju olah nak kandung laka sudah nyodeyong itu bana malanya kini barangke gawe rampaladang 100 jo siama dunia ala latibo mana maso itu nyocali bana yale la tampak mala gajana mati hati gawe batambai alala sanang at yang amat dunia di siku bangkai tajelo itu bana katogai jual ladang kambo pagalaina kambo pagalai itu bana katanya kini dan bilang sama so itu tumpak kepada melasi amat duni caliklah digaek dari jauh indah ko itu Sultan Palembang cecalik digaek nyato lalu layukkan digaek pandangan jauh letukikkan pandangan nampi ala jale pandang dari jauh la ampie pandangan kini la tampak orang taga pakaian memang pakaian Sultan Palembang rupanya waktu itu tumpak da inyo si marasai la jale gae baso datangnya juga jasati 100 si amat duni dan bilang siti marasai tanya buka salut nang gadang satu tangga salut di kapalo tageri rambut yang panjangnya satu tageri rambut yang panjang lah tampak sekali malah kini jale sekali malah digae onak kandung Sultan amat duni cucalik diang jale cupandang dibuyung nyato lejale baso indak Sultan Palembang iko barangkali anaknya koma Sultan Palembang iko parampuan lawan kita obuyong gajanan sati paila sakubu kalian seluruhnya nak sanang banat tiambo indak katalog domat dunia kita lawan murang karamat koma sajatanya itu bana katanya kini gajah painya calik matinya letagak kaki ke ampeknya lalari yang habis yo gai Josiamat laduni lari gae berdua dia siamat dunia lah kesana ngatiang amat dunia lah tanda gajah seluruh
Ambo indah leka baladang lai jual ladang kambo paga biasonyo paga ladang ambo iyo jo gajanan 21 na Jogajanan 21 binatarimbo takwi kagajatu asa tabaun jajak gajah binatang indak kamandatang biar babi biar harimau ba itu bana